Welcome to today Fresh Manna. Give without hoarding. Matthew 6:3 to 4. But when una dey give, make una no let una left hand know wetin una right hand dey give, so that una gift go dey secret, and una Papa wey dey see from secret go reward una. Giving na one of the strongest way to show love for God's kingdom. But Jesus teach say the way wey we dey give dey important reach the giving itself. He command us say as we dey give to people wey need help, make nobody know. Even our left hand no suppose to know wetin our right hand dey do. Our giving suppose to dey secret. But today, giving don turn to show, competition, and drama. Everybody wan make dem see dem dey give. Camera ready, selfie stick dey, people wey go clap and hail dem don gather. Jesus no dey condemn public giving, na the motive behind am im dey talk address. Earlier for that chapter, im warn make we no give to dey honoured by others for verse 2. The problem no be say people dey see you, na why you want make dem see you, na be the thing. God dey look the heart, and im wan make our giving flow from love, compassion, and obedience, not from hunger to collect praise. To give for secret no mean say you dey hide for fear. E mean say your heart dey clean. Na to build heart wey care more about how God see am than how people see am. When we give without audience, we shift the light from ourselves go God. We agree say every good thing wey we get so, e come from God, as James 1:17 talk. And we dey return all the glory to am without demanding any credit for ourselves. This kind of giving dey form us. E dey train our heart to dey humble, free from pride, and to resist that small temptation to use generosity to build our own name. E dey teach us to trust say God dey see, and when he see for secret so, im dey notice wetin we dey do. One of the most beautiful example of a hidden giving na the story of the widow offering for Mark 12:41 to 44. She drop two small coin, the amount wey people no go even rate at all for inside the offering basket. But Jesus notice am. Im see her heart, her sacrifice, and her devotion. Her giving no loud, but e sincere. She give without audience, and heaven write am down. But today, people no dey get audience for their giving. Dem no go want to give at all. So dem go tell people, show people wetin dem want to do, and even tell people the amount dem want to give. Another example dey for Acts 9:36 to 39, where we meet Tabitha, wey dem call Dorcas. Then everybody know her for her kindness and charity, especially the widows dem. She no dey give to collect praise o. She give because compassion dey live inside her. Her generosity real reach say when she die, the widows dem gather around Peter dey cry, but dem dey show the cloth wey she don do and the things wey she don do. The quiet giving wey she do for secret come become loud legacy. Even Jesus himself show us this principle. All through the gospel, im go heal people, come tell dem make dem go, make dem no tell anybody. E no dey chase fame. E dey do the Father will. Im life teach us say true greatness many times dey dey hidden, and true generosity no need audience. Hidden giving still dey happen today. E fit be person wey dey quietly dey pay another person food or school fees for shop. E fit be neighbor wey dey drop food bag for the neighbor house wey dey struggle. E fit be believer wey dey support missionary, single mama, or student quietly without ever mentioning it. E fit even be friend wey dey pray for you, dey pay for you, dey encourage you, and dey give you time, dey give you strength and love without expecting anything back. This kind act no go ever enter news, you know that one. But heaven dey rejoice, heaven dey record am. Dem reflect the heart of the Father, wey him himself be the generous giver. Many times dey do am silently. He send rain on both righteous and unrighteous, as Matthew 5:45 talk. E dey sustain us every day in ways wey we no even notice. Na him be God wey dey give without audience. Jesus promise say the Father wey dey see in secret go reward us. The reward no go always be money or material thing o. Many times, na the reward of becoming more like Christ. Na the joy of knowing say we don obey God. Na the peace wey dey come from giving without strings attached. Na that quiet satisfaction wey say we don partner with God for him work for this earth. When we give without audience, we dey enter deeper intimacy with God. We dey give for him eyes only. And that kind waka dey change the way wey our heart dey operate. So who we be, silent giver or public giver? I mean, secret giver or public giver? Make you come ask yourself this reflection question. Wetin be the real motive behind my giving? Love for God or desire to be noticed? Where God dey invite me now to give quietly without drawing attention to myself? How I fit build lifestyle of hidden generosity wey truly reflect the heart of the Lord? Make your prayer come be, Father, purify my motive and teach me to give with hidden heart. Free me from desire to dey seen and dey praised. Make my generosity be dey pure worship to you alone. Help me to give in secret, trusting say you wey see, you know, and you go reward. In Jesus' name, amen. We invite una to prayerfully consider partner with us to continue to share this gospel and to touch lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platform and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us continue with work of the ministry to reach more people for Christ. Follow us on our Fresh Manna channel dem. For Telegram, na Fresh MD4. For WhatsApp, na Fresh Manna channel. For blogger.com, na Fresh Manna. You fit email us for tillmanoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact lives for God's kingdom. We appreciate una generosity and una support. Una do.